Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorngx meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz, dongh Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mbienc. Tov Ziouv zorqv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie dongh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun qangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang-siang maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc, zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx ginv Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Tiuv in benx gaam, tiuv gaam benx in, naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx dorng zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorng cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv guangc yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longx haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh dauh dauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih gengh bun yie maiv gamh nziex. Yie ndaauv kaux Ziouv, tengx Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix hingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaangc maiv bieqc mingh zaih fai biaux leiz meih. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh liemh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc zuangx lungh ndiev mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh, daaih hopv Ging-Sou, yaac buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaangc maaih bieqc tin-sai fai biaux leiz mengh. Yie nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, Ziouv gengh laengz jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maaih gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh yietc liuz yiem faatv maaih leiz gorngv, yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiez daaih. Hnyouv Ziouv maaih qaqv, hnyouv Ziouv fingx jiex. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. mbuo deix maaih orn-lorqc. Maiv dungx zoux dorngc Ziouv, kungx yangh Ziouv nyei jauv. Yie mbuo Ziouv dorh Ziouv hatc nyei waac daaih ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih ganh longx meih. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei, yie zuqc lingc Ziouv maiv zuqc nyei, yie oix longc cing-nzengc heuc ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie oix gan meih, tov meih maiv dungx guangc yie. Mienh lunx mienh hnangv haaix zoux duqv ganh cing-nzengc, ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih ei meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangc jienv yie nyei hnyouv. Weic bun yie maaih baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie ceng meih yaac tov meih njaaux yie. Yie oix longc yie nyei zuiz zunc yangh meih nyei en caux yietc zungv leiz. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx naaiv hatc nyei waac. Yie oix jangx yaac maaih la'kuqv meih njaaux yie nyei waac. Yie maaih leiz nqoi meih weic meih njaaux jiex yie. Yie se liuz meih nyei waac za'gengh gauh haih zungv gauh gaamv mueiz dorngx. Yie kaux meih hatc nyei waac tengx yie bieqc hnyouv. Weic naaiv yie zorngc haiz yietc zungv jaax nyei jauv. Yie a'hneiv meih nyei waac gauh camv nyungc-nyungc. Yie oix ziux yie fei fangx Ziouv hatc nyei waac. Naaiv mbuo ih ndorm juangc jienv yiem naaiv mbuo duqv buoqc zaangc laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem Matv^taai Sou 16 zaang 24 taux 26 yiemc oc. Matv^taai Sou 16 zaang 24 taux 26 yiemc. Lorz buatc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Gorngv maiv mbienc nor mbuo doqc yiem gu'nguaaic fangx linh yaac duqv nyei oc. Gorngv mbuo m'zing laic nor mangc jienv. Yiem naaiv 24 yiemc, Yesu gorngv oc, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh liuz, mbuo daaih juangc jienv mangc muonc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov ninh ganh ceix en dorh mbuo ih ndorm muangx hoqc naaiv borqv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih bieqc hnyouv dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih bun qangx yie mbuo ih ndorm duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc, bun yie mbuo za'gengh maaih orn-lorqc haic duqv yiem naaiv juangc jienv baaux nzung ceng meih. Laengz zingh, laengz zingh meih nyei en, laengz zingh yiem Ziouv Yesu Giduc. Ih ndorm yie mbuo yaac oix juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc meih nyei waac. Meih nyei waac se benx nyanc hopv yungz yie mbuo lingh wuonh. Tov Ziouv, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yaac njaaux yie mbuo ih ndorm. Tov Singx Lingh dorh yaac dorh yie ei jienv meih nyei waac, haih porv duqv mengh, maiv pienx yaac maiv pien meih nyei waac. Tov Ziouv tipv cong-mengh dorh yie mbuo laanh laanh mienh, bun yie mbuo haih muangx haiz nyei, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yiem naaiv borqv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh, laengz zingh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu jaa-ndaangc njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo oc, mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, maaih haaix nyungc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh oix cuotv. Yiem wuov, yiem naaiv Matv^taai Sou 16 zaang 21 yiemc wuov, Yesu jiez gorn gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem mienh gox caux sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng nyei buoz-ndiev zuqc siouc camv nyungc kouv. Yie ziouc zuqc daix daic, mv baac da'faam hnoi Tin-Hungh oix bun yie nangh daaih. Mv baac sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv taux Yesu gorngv nyei eix leiz. Sai-gorx mbuo laaic duqv Yesu yietc liuz maiv zuqc daic. Yiem wuov 22 yiemc, Bide ziouc ken Yesu mingh pien deix kuinx ninh, Ziouv aah! Tov Tin-Hungh cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Bide maiv hiuv duqv. Ninh maiv oix bun Yesu buangh zuqc daic nyei jauv. Mv baac Yesu huin nzuonx mingh gorngv Bide, hnangv ninh gorngv Saadaan yiem wuov da'feix zaang da'10 yiemc nor, ninh gorngv, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Oc, sai-gorx mbuo maiv laaic duqv fai maiv hiuv duqv, yaac maiv oix bun Yesu buangh zuqc naaiv deix sic. Weic zuqc Yesu gorngv, weic zuqc sai-gorx mbuo gorngv oc, se gorngv Yesu daic mingh nor, ninh mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Mv baac yiem naaiv da'feix yiemc bun mbuo buatc duqv mengh nyei. Maiv zeiz kungx Yesu ganh buangh zuqc daic hnangv. Laanh laanh mienh dongh gan Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc daic fih hnangv. Yesu zuqc daic caux laanh laanh mienh zuqc daic nyei se maiv fih hnangv. Yesu zuqc daic weic njoux gan ninh nyei mienh nyei zuiz. Mv baac mbuo laanh laanh mienh mbuo daic, mbuo maiv haih njoux mbuo ganh fai maiv haih njoux duqv ganh dauh. Yesu zuqc daic liuz, aengx nangh daaih weic njoux lungh ndiev nyei zuiz-mienh, weic bun mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo se zuiz-mienh, mbuo buangh nyei kouv naanc, naanc zingh zuqc diev mun diev kouv nyei yietc zungv se maiv fungc beiv taux Yesu siouc nyei kouv naanc weic njoux mbuo lungh ndiev nyei zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv nyei njoux en se Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic yiem ninh nyei Dorn Yesu daaih. Weic naaiv Baulo gorngv, Yie funx nyungc-nyungc se maiv zic zinh, weic duqv yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Yesu Giduc. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc, yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc, se dongh Tin-Hungh ganh bun yie horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc yie sienx Giduc. Yie kungx oix hiuv duqv Giduc yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic, weic zuqc yie maaih lamh hnamv yie nyei se daic mingh mv baac Tin-Hungh zungv oix bun yie nangh daaih. Mbuo buatc yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'8 taux 11 yiemc oc. Se gorngv haaix laanh mienh duqv wuic jiex fai duqv seix jiex caux haih bieqc hnyouv taux Yesu njaaux nyei waac yiem naaiv 24 taux 26 yiemc naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en koi nqoi ninh mbuo nyei m'zing, biux mengh ninh nyei hnamv, bun mbuo haih bieqc hnyouv, jorm hnyouv jiez daaih. Guangc mbuo zoux nyei loz-maengc, zipv siang-maengc yiem Yesu Giduc. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc ginv. Se gorngv mbuo buangv hnyouv nyei ginv oc, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu, naaiv se ginv sienx Yesu, ginv caux Yesu, ginv gan Yesu. Ginv maiv sienx maiv gan Yesu oc, se maiv oix ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaiv, meih mbuo sienx kuv fienx za'gengh zien caux taux Yesu se nduqc dauh, nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh nyei fai? Mbuo mouz laanh mienh cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo qiemx zuqc siang-maengc yiem Yesu. Wuov nyungc meih mbuo hiuv duqv Yesu caux gan Yesu se zic duqv haaix nyungc? Naaiv baamh gen maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex fai haih beiv duqv taux Yesu nyei hungh weic nyei fai? Mbuo nyei ziangh maengc haih maaih njien-youh orn-lorqc se lorz duqv buatc yiem Yesu caux yiem Tin-Hungh. Meih mbuo bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv yiem meih mbuo nyei, yiem meih nyei nza'hmien bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc. Singx Nzung Sou 16 zaang 11 yiemc. Liuz bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei lingh wuonh zic duqv mbu'ziex. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv oc, Ging-Sou nyei waac gorngv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. 24 yiemc oc. Yiem wuov zanc nyei ziangh hoc, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, naaiv yaac mbuox taux mbuo laanh laanh mienh fih hnangv nyei. Weic zuqc yiem wuov Maako Sou yaac gorngv jienv nyei, Maako Sou da'8 zaang 34 yiemc, Yesu ziouc heuc zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx mbuo daaih zunv yaac mbuox ninh mbuo. Yiem wuov Lugaa Sou da'9 zaang 23 yiemc yaac gorngv, Yesu aengx gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, gorngv mbuox ninh mbuo yietc zungv oc, naaiv bun mbuo hiuv duqv Yesu maiv zeiz kungx gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo hnangv. Mv baac maaih mienh camv nyei duqv haiz Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Naaiv se dongh yie oix bun meih mbuo nyei. Naaiv se dongh yie oix meih mbuo zoux nyei. Yesu oix bun nyei se yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Yesu oix mbuo zoux nyei se ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan ninh mingh. Yesu gorngv, Haaix dauh oix gan yie mingh, haaix dauh hnamv yie, oix caux yie mingh, Yesu nyei eix leiz, meih mbuo oix benx ninh nyei sai-gorx, oix zoux ninh nyei sai-gorx nyei fai? Meih mbuo oix hiuv duqv ninh, oix caux ninh juangc maengc ziangh, oix gan ninh nyei zaux-mbiec yangh nyei fai? Meih mbuo oix tengx ninh, oix benx ninh nyei bou nyei fai? Naaiv maiv zeiz gorngv taux zoux hlo fai benx yiem hlang nyei sai-gorx hnangv. Naaiv yaac maiv zeiz ginv zoqc nyei sai-gorx hnangv. Naaiv se dongh laengz sienx Yesu nyei mienh, dongh nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, dongh laengz gan Yesu nyei mienh, weic zuqc Yesu hiuv duqv nyei. Maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mv baac maiv zeiz laanh laanh mienh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Yesu gorngv, naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih duqv yie go haic. Matv^taai Sou 15 zaang da'8 yiemc. Sienx Yesu, gan Yesu naaiv se maaih jaax-zinh nyei. Jaax-zinh se oix zuqc siev jienv ganh nyei maengc. Mbuo maaih haaix dauh oix siev mbuo ganh nyei maengc? Gauh camv nor mbuo kungx oix ceng mbuo ganh, oix bouh mbuo ganh faaux hlang, oix taaih mbuo ganh gauh longx. Mbuo maiv haih gan Yesu mingh se gorngv mbuo maiv siev jienv ganh, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, maiv siev mbuo ganh nyei maengc oc. Haaix zanc mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc, siev jienv mbuo ganh, zunv dingc hnyouv lorz Yesu, mbuo za'gengh duqv seix orn-lorqc jiex nyei mueiz, haih za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo maaih diuh nzung baaux gorngv, yie oix zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, maiv huin nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie ganh, yie yaac oix gan mingh. Baamh gen guangc nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Mbuo za'gengh buangv hnyouv, buangv eix nyei hnangv naaiv nor zoux, hnangv naaiv nor gan Yesu nyei fai? Ndaam jienv ganh nyei, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Yiem Lomaa gunv njiec nyei ziangh hoc, ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax naaiv maiv zeiz nzueic nyei fangx. Ndaam ziepc nzaangc jaax naaiv bun cing, bun mienh buatc, bun mienh hiuv duqv gorngv, zuiz-mienh zuqc ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh taux zuqc ding daic nyei dorngx, ding daic aqv. Eix leiz se gorngv funx ganh daic mi'aqv. Hnangv Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou, Gaa^laa^tie jiu-baang nor, gorngv, yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc. Gan yie mingh oc. Yesu gorngv, gan Yesu mingh se mingh tin-dorngh. Sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo horpc zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie, yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv, caux fu'jueiv, caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou 14 zaang 26 yiemc. Bun mbuo corng mangc gaax mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc. Laengz siev ganh nyei maengc caux siouc kouv weic Yesu nyei fai? Naaiv bun mbuo hnamv taux yietc liuz nyei maengc caux yietc liuz nyei dorngx yiem mbuo ganh ginv. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, maiv oix siev ganh weic Yesu, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh siev ganh nyei maengc weic Yesu, nyiemc Yesu caux zipv Yesu, gan Yesu mingh, naaiv bun mbuo buatc taux mbuo nyei maengc ziangh fai daic, mbuo nyei maengc duqv longx fai duqv waaic, mbuo haih duqv fuqv fai zuqc zioux, se yiem mbuo ganh ginv. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv 25 yiemc gorngv, haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, kungx hnamv njoux ninh ganh nyei maengc, se yiem naaiv baamh gen. Naaiv se douh ganh duqv longx nyei maengc, douh ganh maaih njien-youh nyei maengc, douh ganh maaih baengh orn nyei maengc, douh ganh duqv kuh yiem nyei maengc. Mauv baamh gen nyei zinh zoih, mauv baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, caux oix ceng-hlo zoux maux nyei maengc, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Zuqc guangc nyei maengc naaiv se zuiz, leih Tin-Hungh, maiv zipv Yesu zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh mingh nyei dorngx se deic nyuoqc. Ninh nyei lingh wuonh maiv haih duqv njoux. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc yiem naaiv baamh gen, nyiemc gan Yesu, caux Yesu juangc daic, haaix dauh buangv hnyouv buangv eix nyei nyiemc siouc kouv weic Yesu, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih mienh guangc ninh mbuo nyei maengc weic Yesu, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh zoux zunh kuv fienx. Maaih deix mingh zoux haengh douh yiem ganh norm deic-bung, mingh zunh mbuox dongh maiv gaengh hiuv jiex nyei mienh. Maaih deix weic Yesu buangh zuqc mienh hoic, buangh zuqc mienh zoux doqc, hoic ninh mbuo nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh. Duqv maengc ziangh se duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Baulo gorngv, Weic naaiv yie oix meih mbuo hiuv duqv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv bun Yesu zuqc zioux aqv. Fih hnangv nyei, cuotv liuz Singx Lingh dorh nyei mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, ninh mbuo maiv haih heuc Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Mbuo buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Da'faam nyungc mbuo mangc taux maengc nyei jaax-zinh, maengc nyei jaax-zinh. Yiem naaiv 26 yiemc mbuo buatc gorngv, mbuo hnamv, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei hnyouv dingc ginv hnangv haaix nor oc. Mbuo dingc ginv hnangv haaix nor. Gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Naaiv se yiem siang-maengc, siang-hnyouv, siang-m'zing buatc nyei jaax-zinh, bun mbuo haih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo haih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac daic maiv maaih Yesu, mbuo se ndortv nzengc nyungc-nyungc. Zuqc guangc ninh ganh nyei maengc oc, bun mbuo hnamv taux mbuo hnamv longx nyei mangc gaax. Duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Lungh ndiev nyei ga'naaiv nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih aqv, maaih nzengc aqv. Hnamv taux mbuo nyei jaa-dingh, mbuo maaih nyei qaqv, mbuo maaih nyei banh zeic, mbuo maaih nyei zinh zoih, baamh gen nyei njien-youh, baengh orn, baamh gen nyei mengh dauh mengh hoc, nyungc-nyungc mbuo maaih nzengc. Meih mbuo liuz, meih mbuo maaih lungh ndiev nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc maaih nzengc. Mv baac maiv maaih Yesu, meih mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc, ndortv nzengc meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo duqv haaix nyungc weic naaiv deix ga'naaiv oc? Gorngv, meih mbuo duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo baamh gen mbuo duqv nyei ga'naaiv mbuo haih zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo haih dorh gan mbuo mingh nyei fai? Mouz laanh mienh zaah mbuo ganh nyei hnyouv mangc orqc, mbuo maaih mueic jieqv nyei hnyouv nyei fai? Haaix nyungc mbuo buatc mienh maaih, mbuo maiv maaih, mbuo korv-fiqv nyei fai? Mbuo nyei nzuih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo buangv hnyouv nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei fai? Maiv lamh longc yietc deix oc. Mbuo maaih nyei ga'naaiv maiv lamh longc yietc deix. Baamh gen fai gorngv lungh ndiev nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo baamh mienh haih buangv hnyouv. Mv baac se gorngv meih mbuo hiuv duqv Ging-Sou, mv dauh zien Yesu Giduc, meih mbuo yaac longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx ninh zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei, oix bun ninh nyei Dorn orqc, caux mbuo yietc zungv lungh ndiev nyei ga'naaiv mbuo. Mbuo qiemx zuqc nyei se dongh Yesu. Se gorngv mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc, mbuo maaih nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac mbuo maiv maaih Yesu, mbuo maiv maaih yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haaix nyungc haih tiuv duqv mbuo nyei maengc nzuonx? Se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, maaih nzoih nyungc-nyungc mv baac maiv duqv Yesu, maiv maaih Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo se maiv maaih yietc nyungc. Maaih mienh camv nyei maaic ninh mbuo nyei maengc gauh zoqc deix lungh ndiev nyei ga'naaiv. Naaic nyei waac, meih mbuo maaic meih mbuo nyei ziangh maengc mbu'ziex. Eix leiz se mbuo bun haaix nyungc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei mbu'ndongx caux Yesu, se mbuo maaic mbuo nyei maengc weic wuov nyungc. Meih mbuo bun zinh zoih mengh dauh mengh hoc, bun meih mbuo nyei gong-mengh zoux da'yietv yiem meih mbuo nyei maengc fai? Naaiv se gorngv meih mbuo bun naaiv deix oc yiem meih mbuo nyei maengc, meih mbuo maaic meih mbuo nyei sin weic naaic, maaic meih mbuo nyei ziangh maengc weic naaic. Mv baac haaix dauh duqv siang-maengc, siang-yungz jiex ninh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc liuz, Tin-Hungh ziouc koi nqoi ninh mbuo nyei m'zing, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Baulo gorngv yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh, bun ninh nyei njang-laangc ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang-laangc bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Ging-Sou nyei waac gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei, gunv mienh se hnangv jiem nyaanh biopv jienv wuov ndeic nor. Maaih dauh mienh buatc liuz ninh ziouc aengx biopv jienv, ninh a'hneiv haic, ziouc nzuonx mingh maaic zorqv ninh maaih nyei ga'naaiv jaa-dingh maaic nzengc, dorh ninh nyei zinh nyaanh mingh maaiz wuov nzong ndeic. Yiem Matv^taai Sou 13 zaang 44 yiemc. Maaih haaix nyungc fai haaix nyungc ga'naaiv nqaeqv duqv bun mbuo maiv oix gan Yesu nyei fai? Naaic nyei waac oc, meih mbuo oix hnangv naaiv nor gan Yesu nyei fai? Yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 37 taux 39 yiemc gorngv, haaix dauh hnamv diex maac gauh camv ninh hnamv yie, se maiv puix gan yie zoux sai-gorx. Haaix dauh hnamv ninh nyei naamh nyouz gauh camv ninh hnamv yie, wuov dauh yaac maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh, wuov dauh maiv puix zoux yie nyei sai-gorx. Haaix dauh kungx oix goux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Laengz zingh ih ndorm Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv, meih mbuo mbenc ziangx fai? Mbenc ziangx ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan Yesu nyei fai? Mbenc ziangx daic weic Yesu, siouc kouv weic Yesu nyei fai? Mbuo laengz daic yiem mbuo hnoi-hnoi zoux nyei zuiz, zipv siang-maengc yiem Yesu nyei fai? Naaiv se maiv zeiz wangc siangx fai butv zoih nyei kuv fienx. Yie maiv hiuv duqv gorngv wangc siangx baengh orn butv zoih nyei kuv fienx yiem naaiv douc Ging-Sou. Meih mbuo oix mbenc ziangx guangc haaix nyungc yiem meih mbuo nyei maengc? Guangc mbuo zoux nyei zuiz fai gorngv jamv mbuo zoux nyei zuiz zoqc jienv njiec, se hnangv mbuo longc bouv goix zungh domh ndiangx nor. Goix jienv mingh taux wuov diuh domh ndiangx nauv njiec taux ndau. Meih mbuo oix zuqc mbenc ziangx bun dongh zengc njiec nyei zuiz daic jienv mingh. Mbuo oix zuqc mbenc ziangx zuqc diev nyaiv weic mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv se heuc mbuo oix zuqc zoux taux mbuo nyei seix jiex. Guangc weic zoux zorng-zengx. Gorngv meih mbuo se gengh zien gan Yesu Giduc nyei mienh, daaih gan yie, Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc mbenc ziangx daic weic yie. Oix zuqc mbenc ziangx ndaam mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Mbenc ziangx yangh zuqc nyei jauv, dongh horpc nyei jauv, dongh hepc nyei jauv, dongh mingh tin-dorngh nyei jauv. Wuov diuh jauv meih mbuo oix mbenc gan Yesu mingh nyei fai? Mbenc ziangx siev ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, guangc nzengc nyungc-nyungc siouc kouv gan jienv Yesu mingh, weic Yesu, mbuo daic weic Yesu, bun mbuo duqv buatc Yesu, duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie sienx gorngv naaiv za'gengh zic duqv nyei. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh ih ndorm Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo. Yie mbuo kungx hiuv duqv diqv dien taux naaiv gorngv ndaam yie mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax hnangv. Yie mbuo zungv maiv hiuv duqv zien eix leiz yie mbuo nyei ndaam yie mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo zungv maiv oix nyiemc siev yie mbuo ganh. Yie mbuo yaac maaih camv nyei kungx hnamv douh ganh duqv longx hnangv. Tov Ziouv ganh dorh ih ndorm nyei Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv caux longc daaih ei jienv zoux, tengx yie mbuo hnoi-hnoi siev yie mbuo nyei maengc, haih ndaam jienv yie mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, gan Yesu, daic weic Yesu, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv buangv yiem naaiv lungh ndiev, mingh gormx naaiv lungh ndiev. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh, laengz zingh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.